Pimintasan iti waiting shed ani muntar iti kataltalunan iti baang Hungduan, Ifugao. Nagturong sadyay dagiti kamang ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company RPSB team tatno nakibinnadang iti panagpinta iti waiting shed iti nasawa lugar. Kadwadamat iti nasong aktibidad ti RMFB 1501st RPSB team ken barangay officials. Daytoy a serbisyo ti unit ket paset iti commitment da a pagtalinaden iti kinalinis, organisado, ken naset a public spaces para iti kinatalged iti komunidad. Mamatida, ababan iti teamwork ken kooperasyon ag tultuloy met a mapatibker ti partnership da iti barangay ken may promote pa iti culture of bayanihan ken community pride. Puno unay nga wan kaparis ti ragsa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.